นี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับเราและผู้ชายที่เราเจอทางออนไลน์ Hello everyone welcome everyone to EP.4 วันนี้เป็น EP ที่ 4 ของเราแล้วนะคะก็สำหรับวิดีโอนี้เหมาะกับคนที่ต้องการเรียนภาษาอังกฤษนะคะจาก text นะคะที่ครูอิ๋มส่งไปให้กับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่า Mark เจอการทางออนไลน์นั่นเองเป็นรูปแบบการเรียนภาษาอังกฤษใหม่ๆที่อยากจะให้ทุกคนได้ลองเรียนกันนะคะสำหรับใครที่พลาด EP 1 หรือ EP อื่นๆนะคะสามารถกดไปได้นะคะที่ลิงก์ที่ปิ่มให้ไว้วันนี้เราจะมาพูดถึง good question to ask and bad question to ask คำถามไหนบ้างนะคะที่เป็นคำถามที่เหมาะสมที่จะถามกับชาวต่างชาติที่เราเพิ่งเจอกันและคำถามไหนบ้างที่เป็นคำถามที่เรายังไม่สมควรจะถามเขาถ้าเรายังไม่สนิทมากพอวันนี้ไม่ได้มีเพียงแค่มาร์คคนเดียวนะคะมีเพื่อนของมาร์คนะคะมาช่วยแชร์ความคิดเห็นของเขาด้วยวันนี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะWhat's up, everyone? I'm on the way to my friend's house. I'm gonna ask him some questions today. So let's go. What's up? Hey man. Can you? Let's go. Hey everyone. So I just arrived at Brett's house. Let me introduce him to you. This is my friend Brett. Hello everyone. So Brett and I have been friends for what? 20 years? Yeah, more like 30 years. 30 years. Thanks for chatting with me today, Brett. Recently, I matched with a girl online and I'd like to get your advice on some questions I can ask her. Well, if you really like her, you shouldn't be asking me questions. Well, do you think there are good questions to ask and bad questions to ask when you text a girl? Yes, there definitely are good questions and bad questions. I've got a little bit of a game for us today. I've got some questions here that I'd like to ask you about maybe some what are good and what are bad questions. So if they're good, say, yeah, that's a good question. Or if it's bad, it's bad. Good, bad, somewhere in between. Somewhere in between. Okay, no problem. All right, so question number 1. Do you like sport? That's a good question for me, as I enjoy playing hockey. Question number 2. How old are you? That's a tough question. That question can make a lot of people feel uneasy. Some of us, like myself, don't mind saying how old we are, but it's not a comfortable question to ask over text, especially if you just met somebody. And especially a girl, right? A guy cannot really ask a girl her age. In our culture, it's a big no-no to ask a girl her age. Yeah. Do you have any brothers or sisters? That's a nice question. I find people enjoy chatting about themselves, and family often means a lot to people. Do you have any pets? That's also a very nice question. Unfortunately, I don't have any pets. Why are you single? That is a terrible question to ask anybody, especially if they're matching online. They're not there to tell people why they're single. They're there to meet somebody. I would recommend not asking that question. I agree with you. Bad question. All right, so another tricky question. Do you want to have kids? It's not a good question, especially in the beginning. It'll be an important question later to ask. You're sort of implying, do you want to have my kids? Or do I want to have your kids? Do you want to have my babies? Too personal right up front.
Yes, but obviously if you are searching for a serious relationship, it's an important question to ask. Where is the best place you've traveled to? Yes, definitely a good question. Oh, I've been on some nice adventures. If it had to do with friends, Mozambique was great, learning to scuba dive. And I've enjoyed the change in culture visiting China and Thailand. So you enjoyed Thailand? Thailand was great. You meet any nice girl? No, I was dating at the time, but I did meet a lot of nice people. Well, you're single now. Maybe one day you go back to Thailand. Maybe one day. We can go together. Okay, here's a tricky question. How many girlfriends have you had? That is a terrible question. Asking how many girlfriends someone's had is too complicated because it has a whole history behind it and there's too many things to explain, especially through a text message. So if I think about it, maybe just keep it simple. Don't talk too much about the history. Be open. Am I missing something? I wouldn't be scared to ask about history. So finding out who the person's best friend in high school was, or the first song they liked, or their favorite food when they were a teenager or a young adult. All right, so fun last question. Have you ever matched with a Thai girl before? No, I haven't. Have you? Yes, recently. Ah, fantastic. I want to ask Mark how old are you แต่มันอาจจะเป็นคำถามที่ personal มากเกินไปที่จะถามณตอนนี้เพราะว่าบางทีคนเราอาจจะคิดว่าการบอกอายุเป็นเรื่องที่ค่อนข้างส่วนตัวมากๆ I just need to make a phone call. Make yourself at home. Hey, what you up to? การที่เราจะตอบนะคะว่าเรากำลังทำอะไรอยู่คือตอนนี้ครีมกำลังรดน้ำต้นไม้ใช่ไหมให้เราใช้ present continuous ในการตอบนะคะครีมจะตอบว่า Hi I'm watering my plants What are you up to I'm at my friend's house today. I wanted to ask you, do you have any brothers or sisters? การที่เขาถามเรื่องทั่วๆไปเกี่ยวกับเราและเป็นคำถามที่ไม่ส่วนตัวจนมากเกินไปหรือ too personal มากเกินไปสามารถถามได้ว่า do you have แล้วตามด้วยสิ่งที่เราอยากรู้ว่าเขามีอะไรเช่น do you have any pets Yes I have one younger sister What about you I have 2 older brothers. Do you have any pets?การที่จะตอบว่าแน่นอนว่าฉันมีเรามี3คำให้เลือกนะคะ of course sure absolutely แต่ว่าควีมจะเลือกใช้คำว่า of course I love animals I have 2 cats and 1 dog ครีมถามความชอบของเขาดีกว่านะคะเราสามารถขึ้นต้นได้ว่า do you like animals too I love animals, but at the moment I don't have any pets. I'm glad to hear that you love animals ถ้าเราจะถามสิ่งที่เขาโปรดปรานหรือสิ่งที่เขาชอบมากที่สุดเราสามารถถามได้ว่า What is your favorite country that you've traveled to I love traveling to Korea. I also lived there for 4 years. Oh you must love Korean food then I like all Asian food.Especially Thai food. Can you cook Thai food? การใช้คำว่า can you เป็นการถามความสามารถของเรานะคะเราสามารถเริ่มต้นว่า can you และตามด้วยคำกริยาเช่น can you swim can you drive yes I can cook but I'm not sure if you can eat it because Thai food is usually spicy Talking about food I'm so hungry now. Hey, tomorrow is weekend, so I don't have to go to work. Text me if you're free. Okay, I will. It was a nice chat with Mark today. I can see that we have some things in common. อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าเราจะมีอะไรเหมือนกันอีกไหมดังนั้นพรุ่งนี้ครีมจะถามมาร์กนะคะว่า hobbies ของเขาคืออะไรหรือสิ่งที่เขาสนใจนั้นคืออะไร
Do you have any questions that you want to ask Mark ถ้าใครจะถามมาร์กก็สามารถถามได้ที่ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ไม่แน่เขาอาจจะมาตอบเราก็ได้นะ เป็นการฝึกภาษาอังกฤษไปในตัวด้วย If you want more examples of questions, follow the link below and you can download the questions for free. Do you have a question for me? Ask me in English in the comment section below. See you next time.